Rüzgar, batıdaki sınır dağlarının üzerinden usulca eserken Anadolu'nun kalbinde toz gibi yükselip sönüyordu. Toprağın kokusu akşam ateşlerinin dumanıyla karışıyor, uzak köylerin sessizliğinde kayboluyordu. Uçların dünyasında hayat, göç ile yerleşik arasındaki ince çizgide yürürdü. Bir gün yaylada çadır kurulur, ertesi gün kışlakta soba tüterdi. Sınırda yaşamak hem doğayla barış yapmak hem de düşmanla araya bir nefeslik mesafe koymaktı. İşte bu nefes bazen bir dere yatağı kadar duru, bazen bir kale duvarı kadar ağırdı. Bizans'ın yorgun surları güneş batarken gölgelerini tarlalara düşürür. Türkmen obaları o gölgelerin içinde kendine küçük bir gündüz bulmaya çalışırdı. Gece olduğunda ateş başında anlatılan her hikaye, sabaha doğru doğacak bir umudun tohumu gibiydi. O umudun adı, zamanla bir çınar gibi büyüyecek olan bir beyin adıydı. Osman, 1229 yılında hayata gözlerini açtığında, gökyüzü obanın üstünde aynıydı. Yıldızlar yakın, rüzgar serin, toprağın kokusu tanıdıktı. Babası Ertuğrul, Kayıboyu'nun beyi, annesi Hayme Ana, obanın şefkatli omurgasıydı. Çocukluğu Söğüt ile Domaniç arasında geçen ritmili bir şarkıydı. Bahar gelirken yaylaya çıkılır, sonbahar inerken kışlığa dönülürdü. Küçük yaşta atların yanına bırakıldı. Dizlerinin boyu eğerin altına yetişmezken bile nalın sesini bir kalp atışı gibi dinlemeyi öğrendi. Sabahın ilk ışığında koyunların yürüyüşü, öğle vakti değirmenin uğultusu, akşam olunca ateşin çıtırtısı. Hayat basit ama derin bir ritimle aktı. Bu ritim bir gün onu bir beylik kurmaya değil, bir düzen kurmaya çağıracaktı. Çadırların arasındaki çocukların oyunları bile uçların dilini taşırdı. Bir gün ağaçtan kalkan yapılır, ertesi gün kamıştan yay gerilirdi. Ok hedefe değil, önce sabra varırdı, mızrak düşmana değil, önce dengeye uzanırdı. Osman daha küçücükken güç ile merhametin birlikte durabileceğini anladı. Annesi bir tas çorbayı önce misafire uzatır, sonra oğlunun eline verirken "Evlat" derdi, "yakın duran kazanır ama önce yüreğine yakın olanı seç." Babasıysa her sefer dönüşünde otağın önünde durur, atının yelesini sıvazlar ve "Evlat" diye seslenirdi. Bir bey halkının yükünü omzuna almadan ata binmiş sayılmaz. Bu iki söz Osman'ın zihninde bir araya geldi. Yüreğe yakın olanı seçmek, yükü paylaşmakla mümkündü. O günden sonra Osman için liderlik kılıcın gölgesi kadar kalbin ışığına da muhtaçtı. Gençlik yılları geldiğinde okuma yazmaya dair rivayetler bir yana, Osman'ın gerçek mektebi hayatın kendisi oldu. Sözlü kültürde büyüdü. Dede Korkut hikayelerini, gazilerin sefer hatıralarını, dervişlerin usul ve edebini dinledi. Atın üstünde denge, yayda sabır, kılıçta ölçü öğrendi. Güneş doğmadan önce uyanır, çiğin düştüğü otları dinler, sabah ezanıyla birlikte nesesini toplayıp ok çalışırdı. Gün ikindiye döndüğünde obanın işinde gücünde olanlarla birlikte harmana omuz verir, akşam olunca ateş başında sözün hakkını beklerdi. Güç sessizlikte toplanır. Doğru an geldiğinde söz kılıçtan keskin olurdu. Osman zamanın dilini çözmeye çalıştı. Acele yanlışı büyütür, sabır doğruyu çağırırdı. Dervişlerin çadırı geceleri kandil ışığıyla ılık bir liman olurdu. Orada yüksek sesle vaazdan çok alçak sesle öğüt konuşurdu. Şeyh Edebali, siyah bir tesbihin tanesini parmakları arasında usulca çevirirken şöyle derdi: "Evlat, kılıç bir kapıyı açar ama içeri girmek için anahtar adalettir." Osman bu cümleyi ilk duyduğunda gözlerini yere indirdi. Kapı açılır, kapı kapanır ama içeride kalabilmek kapının arkasına nizam koymakla mümkündü. O günden sonra Osman'ın niyeti değişmedi, yalnızca derinleşti.
Kılıç, niyeti görünür kılacak, adalet, niyeti yaşatacaktı. Çadırların arasında gezerken bir yaşlı kadının "Allah oğlumu korusun" diye ettiği dua, bir çocuğun korkuyla bakıp sonra gülümsemesi, bir tüccarın "yol açık olsun" demesi, bunların hepsi ileride kurulacak düzenin harcı oldu. Sınırın dili yalnızca savaşla anlaşılmazdı. Sofra niyetin aynasıydı. Osman bazen bir tek fırın sofrasına hediye ile gider, bazen bir gezgin zanaatkarın getirdiği küçük bir bıçakla dönüşürdü. Hediye, gönlün kıvrımına bırakılan bir işaretti. Tuzla birlikte banmak, ekmeği birlikte bölmek sözün yükünü hafifletirdi. Ama her tebessüm güven getirmezdi. Bu yüzden kulak, pazar yerindeki fısıltıyı, göz, kalenin kapısındaki sürgünün izini, akıl, rüzgarın çevirdiği dedikodunun nereye savrulduğunu takip ederdi. Osman, düşmanı tanımadan dostu sevmenin eksik kaldığını, dostu anlamadan düşmandan sakınmanın da yarım kaldığını öğrendi. Gönül, göze eşlik ettiğinde yol açılıyordu. Yıllar Osman'ın içindeki tartıyı ağırlaştırdı. Cesaret mızrağın ucunda, merhamet su tasının kenarında durdu. Bir akşamüstü kışlakta dumanlar göğe ince bir çizgi gibi yükselirken bir çocuk ağlayarak annesinin eteğine sarıldı. Değirmenin önünde iki komşu tartışıyordu. Su payı ses payını aşmıştı. Osman oraya yürüdü, elini kaldırmadı, sesi de yükseltmedi. Önce dinledi, sonra suyu iki taşla pay etti. Birinin aşını biraz yukarı, diğerininkini biraz aşağı koydu. Suyun akışı iki evin ocağını aynı ateşte buluşturdu. O an orada bulunan herkes şunu anladı: savaşta zafer meydanda olur ama devlet günlük tartışmanın adaletinde başlar. Gece çöktüğünde Osman bazen tek başına dere kenarına inerdi. Ay ışığı suyun üzerinde titrer, sazların arasında yavaş bir rüzgar yürürdü. Avucunu suya daldırır, serinliği hissettiğinde içinden bir dua geçerdi. Rabbim bana kılıcın keskinliğini değil, niyetin doğruluğunu ver. Çünkü keskinlik bir an içindir, doğruluk bir ömür. O duanın içinde ileride bir çınarın gölgesine sığacak yüzlerce çocuğun gülüşü vardı. O gülüş kalenin taşından daha ağır, bir beyliğin bayrağından daha hafif bir umut gibi gecenin en sessiz yerine asılı dururdu. Osman, gençlik yıllarında yalnızca bir beyoğlunun gölgesinde kalmadı. Kendi gölgesini de obanın üstüne düşürmeye başladı. Çadırların arasında yürürken gözleriyle selam verir, çocukların saçını okşar, yaşlıların elini öperdi. Onun varlığında insanlar hem bir güven hem de bir ağırlık hissederdi. Çünkü Osman diğer beyoğullarından farklıydı. Güçle birlikte merhameti taşıyor, cesaretle birlikte sorumluluğu alıyordu. Bir gün obada iki çoban arasında kavga çıktı. Birinin koyunu, diğerinin ekili tarlasına girmişti. Çobanlar bağırıyor, kavga büyüyordu. İnsanlar Osman'a koştular. O geldiğinde kavgayı ayırmadı. Önce sessizce izledi. Sonra yere çömeldi, çamuru eline aldı, taneleri gösterdi. Toprak da Allah'ın, koyun da Allah'ın. Kavgayı büyütmek yerine paylaşmak gerek. O gün aldığı kararla hem tarlanın hakkını gözetti hem de çobanın sürüsünü korudu. Halk gördü ki Osman yalnızca kılıç sallamıyor, aynı zamanda hakkı gözetiyor. Onun etrafındaki gençler zamanla ona daha da bağlandı. Bir av sırasında Osman atını tehlikeli bir dereye sürerken arkasındaki gençler tereddüt etti. Osman dönüp onlara baktı, gülümsedi ve dedi ki, "Ben korkmam, siz de korkmayın. Çünkü cesaret bir kişinin değil, hepimizin yoludur." O anda gençler anladı ki Osman'ın ardında yürümek yalnızca bir beyoğluna uymak değil, bir umudu taşımaktı. Bu gençlerin bir kısmı ileride Osman'ın en sadık alpleri olacaktı. Ama Osman'ın ruhunu yalnızca savaş ve günlük hayat beslemiyordu. Onu asıl şekillendiren manevi dünyası oldu. Çevredeki dervişler, sufiler ve şeyhler obalara gelip sohbet ederlerdi.
Bu sohbetler yalnızca dini öğüt değil, aynı zamanda yaşamı anlamlandıran sözlerdi. Osman sık sık Şeyh Edebali'nin dergahına giderdi. O dergahta kandil ışıkları loş bir huzurla yanar, zikirlerin sesi geceyi örterdi. Edebalı, Osman'a kılıcın gücünden çok adaletin gücünü öğretti. Bir sohbetinde şöyle dedi: "Evlat, kılıç ile kapı açılır ama kapı ardında gönül yoksa o kapı kapanmaya mahkumdur. Beylik gönül işidir. Gönül kazanmazsan hiçbir toprağın sahibi olamazsın." Osman bu sözleri sessizce dinler, kalbine işlerdi. Çünkü o biliyordu ki bir gün halkın yükünü sırtlayacak olan yalnızca kılıcı değil, kalbinin de terazisiydi. Ve bir gece Osman Şeyh Edebali'nin dergahında misafir oldu. Gecenin ilerleyen saatlerinde uyku gözlerine çökerken zihninde bir rüya doğdu. Rüyasında şeyhin göğsünden bir ay doğdu. O ay büyüdü, büyüdü ve Osman'ın göğsüne girdi. Sonra Osman'ın göğsünden bir çınar ağacı yükseldi. Çınarın dalları gökyüzünü sardı, kökleri toprağın derinliklerine indi. Dalları öyle genişledi ki dağları, denizleri, şehirleri kapladı. Dalların gölgesinde ordular yürüdü, sancaklar dalgalandı, kervanlar yolları daldırdı. İnsanlar o gölgenin altında huzur buldu. Osman uyandığında ter içindeydi. Kalbi hızlı atıyordu. Bu rüyanın sıradan bir düş olmadığını biliyordu. Sabah olduğunda rüyayı Şeyh Edebali'ye anlattı. Edebali gülümsedi, elini Osman'ın omzuna koydu ve şöyle dedi: "Evlat, Allah sana ve nesline büyük bir devlet nasip edecek. Senin soyundan gelenler dünyaya hükmedecek. Bu rüya sana verilen bir işarettir." O an Osman'ın yüreğinde farklı bir ateş yandı. Artık yalnızca obasının beyi değil, bir milletin kaderini taşıyan kişi olduğunu hissetti. Çınar ağacının gölgesi, onun zihninde bir niyet, kalbinde bir yük, gözlerinde bir ufuk oldu. Sınır boylarında yaşamak, kılıç kadar sofranın da dilini bilmek demekti. Çünkü bu topraklarda düşmanla bile bazen aynı sofraya oturmak gerekirdi. Osman bunu erken yaşta öğrendi. Bizans tekfurlarıyla yapılan görüşmelerde sofraya getirilen her yiyecek yalnızca açlığı değil, niyeti de gösterirdi. Bir ekmeği bölüşmek, bir tuzu tatmak, bir kadeh suyu aynı tastan içmek, bunların hepsi bir işaretti. Osman sofraya oturduğunda gözlerini sadece yiyeceğe değil, tekfurun gözlerinin içine dikerdi. Bir tebessüm gerçekten dostluğun işareti miydi, yoksa saklanan bir kılıcın önündeki perde mi? Bu ayrımı yapmak kılıç sallamaktan daha zordu. Bu yüzden Osman yalnızca savaşçı alpler değil, aynı zamanda haber taşıyıcıları da yetiştirdi. Dervişler, tüccarlar, hatta gezgin sanatçılar bile bu işin parçasıydı. Obadan çıkan bir aşık sazıyla köy köy dolaşırken yalnızca türkü söylemezdi. Gördüğü kapıların kilidini, kalelerin kapılarındaki nöbetçi sayısını da belleğine işlerdi. Bir tüccar kumaş satarken sadece altın kazanmazdı. Kalede hangi tekfurun hangi tekfurla arası bozuk, hangi asker maaşını alamamış, hepsini geri dönerken Osman'a aktarırdı. Bu haberler savaş meydanında çekilen bir kılıçtan daha keskin olabiliyordu. Sınırın dili sadece dostluk değil, ihanetle de yoğruluydu. Bir gün bir tekfur Osman'ı kaleye davet etti. Sofra kuruldu, etler getirildi, şarap kadehleri dizildi. Ama Osman masadaki sessizlikte bir tuhaflık hissetti. Kapının sürgüsü gereğinden sert kapatılmıştı, hizmetkarların adımları normalden hızlıydı. O an kalbinin içine düşen kuşku yılların sezgisiyle birleşti. Tebessüm ederek kalktı, teşekkür edip ayrıldı. Gece geçmeden kalenin dışında gizlenmiş bir birlik Osman'ın peşine düştü. Ama Osman çoktan obasına varmıştı. İhanetin pususu boşta kaldı. O gece Osman kendi kendine şöyle dedi: "Sınırda yaşamak, düşmanı yenmekten önce dostu tanımayı bilmektir." Ama her şey masa başında, sofralarda çözülmüyordu.
Sınır boyları zaman zaman kanla sulanıyordu. Osman'ın ilk ciddi çarpışmaları küçük Bizans birliklerine karşı oldu. Bu savaşlar büyük meydan savaşları değildi. Daha çok ormanların derinliklerinde, dar geçitlerde, köprü başlarında yaşanırdı. Bizans askerleri kalelerinin surlarına güveniyordu ama Osman ve Alpler dağların, ormanların çocuklarıydı. Onlar için orman bir sığınak değil, bir pusuydu. Osman'ın taktiği düşmanı beklenmedik yerde vurmak üzerine kuruluydu. Geniş meydanlarda değil, dar patikalarda savaşırdı. Bir seferinde Bizanslılar İnegöl civarında Türkmen köylerine saldırmıştı. Osman düşmanın dönüş yolunu kestirdi. Alplerini dere yatağına yerleştirdi. Gece çöktüğünde ay ışığında sessizce ilerleyen Bizans askerleri birden ok yağmuruna tutuldu. Ardından kılıçlı birlikler dar geçitten hücum etti. Bizans askerleri şaşkına döndü. Çoğu ne olduğunu anlamadan kaçmaya başladı. Bu küçük zafer Türkmenler arasında hızla yayıldı. İnsanlar artık Osman'ın yalnızca savunan değil, saldıran bir lider olduğunu gördü. Bu tür küçük zaferler Osman'ın gücünü ve güvenilirliğini artırdı. Ama onun savaş anlayışı sadece düşmanı yenmek üzere kurulu değildi. Savaşın ardından ele geçirilen köylülerden kadın ve çocuklara dokunulmadı. Onlara su verildi, yiyecek verildi. Bu davranış hem Alpleri hem de düşmanı derinden etkiledi. Çünkü Osman'ın savaşında merhamet vardı. Onu diğer beylerden ayıran şey işte buydu. Kılıcıyla korku, kalbiyle umut dağıtması. Osman'ın ilk çatışmaları onun liderliğini Alplerin gözünde de sağlamlaştırdı. Onlar için Osman artık yalnızca beyoğlu değil, birlikte ölüme gidilebilecek bir liderdi. Abdurrahman Gazi, Konur Alp, Akçakoca, Turgut Alp gibi isimler Osman'ın çevresinde çelikten bir halka oldular. Her biri kendi başına bir yiğit olsa da Osman'ın etrafında bir araya geldiklerinde yenilmez bir güç oluyorlardı. Osman'ın cesareti onlara güven veriyor, onun adaleti ise bağlılıklarını artırıyordu. Bu dönemde Osman'ın adı Bizans kalelerinde de daha sık duyulmaya başladı. Tekfurlar kendi aralarında toplantılar yapıyor, bu genç bey giderek büyüyor, onu durdurmazsak yarın surlarımızın önünde buluruz diyordu. Ama ne kadar korksalar da Osman'ın taktiklerine karşı koymak kolay değildi. Çünkü Osman düşmanı kalenin içinde değil, yolun üstünde yakalardı ve düşman kaleden çıktığında Osman çoktan gölgelerin içinde pusuda bekliyor olurdu. Sınır diplomasisi, istihbarat ağları, ilk çatışmalar bunların hepsi Osman'ın beyliğinin temellerini attı. Onun için zafer yalnızca bir kaleyi almak değil, halkın gönlünü kazanmak, Alplerinin bağlılığını artırmak ve düşmanı daha savaş başlamadan korkuya düşürmekti. Her küçük çarpışma ileride büyük bir devletin taşlarını sessizce yerine koyuyordu. Kulacahisar ve Köprühisar'ın gecelik öyküsü, sınırın dilini bilenlerin dudaklarında uzun süre fısıldandı. Bu iki kalenin alınışı, Osman'ın sadece kılıçla değil, zeka ve sabırla nasıl devlet kurduğunu gösteren birer mihenk taşıydı. Planlama aylar aldı, hazırlık, keşif, malzeme tedariki, gizlilik, insanların gönlünü alma işleri, hepsi birbirine bağlı bir zincirin halkaları gibiydi. Önce keşifçiler çıktı. Sessiz adımlarla şafak öncesi koyu gölgede ağaçların arasından uzayan patikaları ezberlediler. Kulacahisar'ın sur taşlarının hangi bölümünde yosun daha kaygandı, hangi köşe rüzgarı içine çekiyordu, nöbetçilerin vardiya değişimi saat kaçtaydı, gece hangi kapı geç açılıyordu, hepsi not edildi. Keşifçiler kimi zaman bir çoban kılığına girdi, kimi zaman bir oduncunun elindeki balta gibi görüldü. Söylenen hiçbir kelime boş değildi. Bir kervanın taşıdığı gümüş, bir tornacının çarkının gıcırdısı, bir çocuğun ağladığı saatin yankısı istihbarata dönüştü.
Osman, bilgiye büyük değer verirdi çünkü bilgi savaşın öncesidir. Zaman seçildiğinde rüzgarın huyu hesaplandı. Çok yağmur çağında kapı arkalarında çamur, askerlerin yürüyüşü zorlaşır. Çok kurak vakitte ise kale halkı dikkati dağıtırdı. Osman tam orta yolu aradı. Hem gece karanlığının örtüsü hem de zeminin askerlerin hareketine müsait olduğu bir anı bekledi. Alpler 3 gruba ayrıldı. Birinci grup orman gölgesinden sessizce kayacak. İkinci grup dere yatağını izleyerek kalenin arkasını sızacak. Üçüncü grup ise açık cephede gürültü çıkarıp dikkatleri oraya çekecekti. Bu üç perdeli oyun tiyatronun en gerçekçi sahnesi gibiydi. Gecenin soğuğu bastırdığında Kulacakhisar'ın dışında herkes kendi yerinde bekliyordu. Dere kenarında çamurun hafif sesi, baykuşun tek tınısı, işler sessiz ama kesindi. Bir çocuk annesinin kucağında uyurken rüyasında at takımlarını görüyordu. Kadınlar ateş başında ördüğü kilimi unutmuş gibi sessizdi. Bu sessizlik bir an sonra kopacak fırtınanın ağırlığını taşıyordu. İlk işaret küçük bir işaretti. Bir ok sesi, sonra tekrar hafif, tam kalenin kitlesel dikkatine dağıtacak kadar. Kapı bekçisinin dikkati zayıflamıştı. Gece nöbetleri uzun sürer, yorgunluk kapılarda yer ederdi. İşte o an içerideki bir pencereden çıkan gölgeler göründü. İlk perde işe yaramıştı. Kapı sürgüsü usulca dışarı açıldı. İçeriden çıkan birkaç figür panik havası estirip diğer nöbetçilerin dikkatini çekti. Dışarıda bekleyen kol kapı aralığından bir anda içeri süzüldü. İçerideki çatışma kısa ve keskin oldu. Plan uzamadan bitirmek içindi. Osman'ın askerleri sükunetle hareket etti. Bir elin titremesi diğerinin kararlılığına denk düşmedi. Kale içinde yaşanan o sabah herkes için dönüştürücüydü. Ezan okunana kadar sessizlik vardı. Ezan okunduğunda ise artık yeni bir düzenin sesiyle karıştı. Osman ilk kişi olarak halkın zarar görmemesini emretti. Köylüler, esnaf, kilisedeki papaz hepsi korunacaktı. Bu davranış savaşın tatlı intikamını almak yerine geleceğe yatırım yaptı. İnsanlar gördü ki bu yeni bey harap etmek için değil, bir düzen kurmak için geliyor. Kulacahisar'da Osman'ın iz bırakan metrelerinden biri subaşı atamaları oldu. Subaşı, sokakların düzenini sağlayacak, pazar güvenliğini temin edecek, hırsızı ve eşkıyayı uzak tutacaktı. Kadı, adaleti dağıtacak, anlaşmazlıkları çözecek, insanların birbirine olan güvenini tekrar inşa edecekti. Bu makamların hızlıca doldurulması sadece idari bir ihtiyaç değildi, zihinlere yerleşecek bir simgeydi. İnsanlar kapanan kapıların ardından açılan adil mahkemeyi gördükçe Osman'ın gemisine daha sağlam tutundular. Köprühisar'sa stratejik bir başka meseleydi. Bir köprü, bir nehrin iki yakasını birbirine bağlayan, kervanın, ordunun, haberin geçtiği bir damar gibiydi. Kim köprüyü elinde tutarsa o yolların nabzını tutardı. Bunu bilen Osman, Köprühisar'da farklı bir taktik izledi. Orada sadece gücün değil, oyun zekasının da sınandığı çok perdelik bir operasyon kurdu. Bir sahne, sazlıkta sahte bir çarpışma çıkarılmasıydı. Kale okçularını oraya çekecekti. İkinci sahne, pazar yolunda yerde kalan bir yük arabasıydı. Bu arabanın tekeri bilinçli olarak gevşetilmiş, nöbetçilere meşgale yaratacaktı. Üçüncü sahne, köprü başındaki seçkin alplerin ani akınıydı. Bu üç perde aynı anda açıldığında kapıların dikkat dağılıp köprü başının boşalması bekleniyordu. Gün ilerledikçe planın her ayrıntısı işlerlik kazandı. Sazlıktan gelen ok sesleri kale okçularını oraya çekerken yük arabasının tekerinin gıcırdısı pazar yolunda toplananların dikkatini aldı. Nöbetçiler dalıp bakarken kapı bir anlık gevşekliğe kurban gitti. İşte o an dalga gibi çıkan Alpier köprü başını kapladı. Köprünün taşları o gün tarihi bir sessizliğe şahit oldu.
İçeride dönen çarpışmada Osman'ın disiplinli birlikleri kalenin merkezini hızla kontrol altına aldı. Ancak zaferin esas anlamı köprüyü yakmamakta yatıyordu. Geçidi korumak, yolları açık tutmak, ticareti sürdürebilmekti. Osman, zaferden sonra köprünün kemerlerine saygıyla baktı. Çünkü zafer ancak geçidi tutabildiğinde strateji olurdu. Her iki seferin de ortak yanı Osman'ın merhamet ve adalet vurgusuydu. Savaştan sonra sığınan bir keşiş ya da titreyen bir çocuk gördüğünde o anın sertliğini yumuşatmak için elini uzatmayı ihmal etmedi. Bu sahneler askerlerinin hafızasına kazındı. Savaşın soğuk yüzü insanın sıcaklığıyla dengelendiğinde daha kalıcı bir hükümranlık kuruluyordu. Seferlerin ardından bazı tekfurların kalbinin değiştiği görüldü. Önce mesafeli bir duruş, sonra mektuplar, ardından kervan yollarının güvenliği talebi. Bir tekfur kapısını Osman'ın elçilerine açtı. Bir başka tekfur açıkça bağış göndermeye başladı. Bu dönüşüm yalnızca zorla değil, bir tür gönüllü itaatin nasıl kurulduğunu gösteriyordu. Sınırda kazanmak, düşmanı yok etmekle eşdeğer değildi. Düşmanın içindeki makul insanı görmek, ona güven verebilmeyi de gerektiriyordu. Osman bunu bildi. Çünkü o yalnızca toprak değil, gönül de fethetmek istiyordu. Elbette her dostluğun gölgesinde ihanet beklerdi. Bazı sofralar tuzakları saklardı. Osman bu dönemde dikkatini asla gevşetmedi. Bir davette kadehin ardındaki dalgayla gelen sinsi hazırlığı sezdi. Tevazu ile kalktı, sessizce uzaklaştı ve geceyi obasında geçirdi. Sabah olduğunda kaledeki hazırlıklar ortaya çıktığında ihanet boşta kalmıştı. Bu tür anlar sınır dünyasının 200 yıl öncesi söylemiydi. Dostun masasında bile tetikte olmak. Zaferlerin ardındaki gerçek iş idari otoritenin tesisi oldu. Osman alınan yerlerdeki vergi uygulamalarının makul tuttu. İlk yıl çiftçiye ve tüccara nefes alan zaman verildi. Ağır yükler kaldırıldı. Pazar yerleri yeniden düzenlendi. Tartılar doğru olacak, ölçüler sabitlenecekti. Kadıların vicdanı, subaşının keskin gözü kadar önemliydi. Şehirlerin içinde kiliselerin kapıları kapanmadı. Farklı inançlara yönelik hoşgörü, kalplerin Osman'a ısınmasını sağladı. Bu davranış, ileride Osmanlı'nın toplum mühendisliğinin ilk örnekleri sayılacaktı. İnsanların hikayeleri orada başladı. Kulaca'nın bir fırıncısı yeni düzen sayesinde işine sarıldı. Köylü sabah daha özgürce tarlasına gitti. Tüccar daha az haraç ödediği için kervanına birkaç torba daha yük koydu. Köprühisar'da bir değirmenci, suyun akışı yeniden düzene sokulduğu için değirmen taşını daha düzenli çevirebildi. Bu küçük kazanımlar büyük resmin parça parça oluşmasını sağladı. Osman, gece otağında harita yerine hafızasını açardı. Her bir köyün ve her bir evin yerini bilir, hangi evde hangi yüzün yaşadığını hafızasında taşırdı. Bu hafıza, gerektiğinde insanlara dokunma yetisini veriyordu. O, devlet kurarken insanı merkeze koydu. Bu yüzden fethedilen topraklar kısa zaman içinde Osman'ın adını hafızalarda güvenle anılan bir isim haline getirdi. Seferler bittiğinde özellikle Kulacahisar ve Köprühisar'ın alınışı Osman'ın hem askeri dehasını hem de idari vizyonunu gösterdi. Her iki zafer de Osmanlı Beyliği'nin ilk taşlarını sağlamlaştırdı. Bilgi üzerine kurulan strateji, hukukla desteklenen otorite, merhametle örülen bağlılık ve pazarı korumaya yönelik sürekli bakım. Bu bileşim küçük bir oba kimliğini aşan bir devlet fikrini inşa etti. Gecenin sonuna doğru Osman oturdu. Ay ışığı otağın üzerine düşerken yorgun ama kararlıydı. Atının yelesini sıvazladı, ardından otağın önünde duran genç bir alpe dönüp fısıldadı. Yarını düşün ama bugünü unutma. Bugün verilen huzur yarının emniyetidir. Alpler başlarını eğdi. Onların gözlerinde hem yorgunluk hem de bir haz vardı. Çünkü biliyorlardı ki bu zafer sadece bir kale almak değildi. Bir halkın gönlünü kazanmak, bir yolun güvenini tesis etmekti.
Ve işte o an Kulaca ile Köprühisar'ın taşları altında yeni bir niyet filizlendi. Bu niyet ileride bir imparatorluğun gövdesini oluşturacaktı. Bilecik Kalesi sınırların tam ortasında, yolların kavşak noktasında yükseliyordu. Sur taşları yüzyılların yorgunluğunu taşıyor ama hala dimdik duruyordu. Kaleyi elinde tutan Tekfur, çevresindeki Türkmen köylerine baskınlar yapıyor, ağır vergiler alıyor, ticaret yollarını kapatıyordu. Bu yüzden Osman için Bilecik sadece bir kale değildi, aynı zamanda bir düğüm, bir geçit, bir kilitti. O kilidi kılıçla kırmak mümkündü ama kayıpları ağır olurdu. Osman başka bir yol düşündü. Kapıyı savaşla değil, düğünle açmak. Bilecik Tekfuru'nun kızı evleniyordu. Haber hızla yayılmış. Düğün daveti sınır boylarına kadar ulaşmıştı. Osman bu haberi alınca içinde bir kıvılcım parladı. Düğün, kalenin kapılarının aralanacağı, kalabalıkla birlikte dikkatlerin dağılacağı bir andı. O an savaş meydanında aylarca uğraşarak elde edilecek sonucu tek bir deceyle getirebilirdi. Ama bu plan sabır, gizlilik ve kusursuz bir düzen gerektiriyordu. Hazırlıklar günlerce sürdü. Osman alplerini topladı. Kimisi misafir kılığında düğüne gidecek, kimisi hediyeler taşıyan kervancı gibi görünecek, kimisi de kalenin dışında gizlenip işaret bekleyecekti. Hediyeler özenle hazırlandı. İpek kumaşlar, işlenmiş hançerler, at eğerleri. Her şey gerçekti. Çünkü hile gerçeğin içine saklandığında işe yarardı. Osman, kaleye girecek adamlara tek tek tembihte bulundu. Sakın acele etmeyin. Ne zamanki işaret gelir, işte o zaman harekete geçin. Öncesinde bir tebessüm, bir bakış, bir söz bile size ele verir. Düğün günü geldiğinde Bilecik Kalesi'nin kapıları sonuna kadar açıldı. Avluda saz sesleri yükseldi, sofralar kuruldu, şarap fıçıları açıldı. Bizanslılar ve konuklar dans ediyor, kahkahalar atıyordu. Osman'ın gönderdiği heyet hediyelerle birlikte kaleye girdi. İçlerinden bazıları gizlice avlunun köşelerine göz atıyor, kapıların sürgülerini inceliyordu. Diğerleri gerçekten düğünden keyif alıyormuş gibi göründü. Osman ise dışarıda, karanlıkta atının üzerinde bekliyordu. Gözleri kaleye çevriliydi, kalbi sabırla atıyordu. Çünkü bu sabır bir milletin kaderini değiştirebilirdi. Gece ilerledikçe kalede sarhoşluk arttı. Askerlerin bir kısmı eğlenceye kapıldı, bir kısmı kapılarda dalgınlaştı. İşte tam o an içerideki Osman'ın adamlarından biri işareti verdi. Küçük bir kumaş parçasını fenerin önünde salladı, ışık dışarıya belli belirsiz bir parıltı yolladı. Bu beklenen işaretti. Kalenin dışında pusuya yatan alpler sessizce harekete geçti. Kapılara yanaştılar, içerideki adamlar da sürgüleri usulca kaldırdı. Birden kapılar açıldı ve Osman'ın alpleri dalga gibi içeri aktı. Kaledeki askerler neye uğradığını anlamadı. Bir anda eğlencenin gürültüsü, diğer yanda çarpışmanın naraları birbirine karıştı. Osman atıyla içeri girdiğinde gözleri ateş gibi parlıyordu. Ama Osman kılıcıyla değil, düzeniyle hatırlanacaktı. Çünkü Osman daha baştan emir vermişti. Kadına, çocuğa, sivile dokunmayın. Bizim davamız adaletledir, zulümle değil. Askerler bu emri unutmadan hareket etti. Avluda kısa ama keskin bir çatışma yaşandı. Çok geçmeden kale Osman'ın eline geçti. Sabah olduğunda Bilecik Kalesi'nin burçlarında artık başka bir bayrak dalgalanıyordu. Halk şaşkınlıkla ama aynı zamanda umutla yeni düzeni karşıladı. Çünkü Osman'ın ilk işi pazarın güvenliğini sağlamak, hırsızlığı önlemek, ölçü ve tartıyı adil kılmak oldu. Esnaf daha ilk günden nefes aldı. Çiftçiler ağır verginin kalktığını gördü. Kilisenin kapıları kapanmadı. İnançlar yan yana varlığını sürdürdü. İnsanlar anladı ki bu yeni düzen yalnızca savaşla değil, hukukla da kendini gösterecekti. Bilecik'in alınışı Osman'ın şöhretini daha da büyüttü.
Türkmen obaları arasında onun adı artık sadece bir savaşçı olarak değil, zekasıyla da anılmaya başlandı. Bizans tekfurları ise şaşkınlıkla birbirine bakıyor. Daha dün Beyoğlu dediğimiz bu adam bugün bir devleti andırıyor diyordu. Osman, kılıcı kadar aklını da kullanarak sınır boylarının kaderini değiştirmişti. O gece zaferden sonra Osman otağında yalnız kaldı. Harita yerine gözlerinin önünde hayal ettiği toprakları düşündü. Her yeni kale, her yeni pazar, her yeni yol büyüyen bir çınarın dalları gibiydi. Ve o çınar artık sadece rüyasında değil, gerçeğin toprağında da filizlenmeye başlamıştı. Yeni şehrin toprağı ilk bakışta sıradan görünürdü. Genişçe bir ova, etrafında alçak tepeler, ortasından ince ince akan dereler. Ama Osman için burası yalnızca bir ova değildi, bir devletin nefes alacağı ilk akciğeri olacaktı. Çünkü dağların arasında saklanan kaleler ne kadar güçlü olursa olsun, kalıcı bir beylik için düzlük şarttı. Düzlük hem toprağın bereketi, hem ticaretin kavşağı, hem de ordunun toplanacağı meydan demekti. Osman ve Alpleri Yenişehir Ovası'na ilk geldiklerinde sabah güneşi toprağın üzerinde pırıl pırıl parlıyordu. Çiğ taneleri buğday başaklarına düşmüş, suyun berrak akışı ovaya hayat vermişti. Osman atından indi, toprağı avucuna aldı. Parçalanan toprağı kokladı ve dedi ki, bu toprak bize hem ekmek verir hem de yurt olur. O an yanında bulunan Alpler, onun gözlerinde sadece bir komutanın değil, bir kurucunun kararlılığını gördü. Önce çadırlar kuruldu. Yaylak düzeninden farklı olarak bu sefer çadırların yanına küçük kerpiç duvarlar örüldü. İnsanlar içten içe hissetti. Göçün yerini artık yurt tutma duygusu alıyordu. Osman ilk iş olarak bir pazar alanı belirledi. Pazar şehrin kalbi olacaktı. Yere tebeşirle bir daire çizildi, sonra tezgahların yerleri tek tek ayrıldı. Fırıncı, saraç, kumaşçı, baharatçı, herkesin yeri belliydi. Ölçüler belirlenirken Osman bir tek cümle söyledi. Tartı doğru olacak. Bir dirhem eksik ya da fazla olmayacak. Bu söz esnafın kulağına sıradan bir emir gibi değil, bir düzenin temeli gibi kazındı. Çünkü insanlar bilirlerdi ki pazarın güveni demek, ekmeğin güveni demekti. Pazarın ortasına ihtisap gözcüsü tayin edildi. Onun görevi hileyi engellemekti. Bir esnafın terazisi yanlışsa önce öğüt verilecek, sonra ceza uygulanacaktı. Ama ceza sadece malı almak değildi, onu topluluğun önünde ayıplamaktı. Böylece herkes anladı, bu şehirde kazanç helal olacak, emek hileyle lekelenmeyecek. Yenişehir'in ikinci büyük işi suyun düzenlenmesiydi. Dereler bazen coşar, bazen kururdu. Osman, dervişlerle ve ustalarla birlikte bent yerlerini işaretledi. Kanallar açıldı, tarlalara su paylaştırıldı. Bir köylü suyun az geldiğini söylediğinde Osman kendi elleriyle kanala indi, taşları düzeltti. Alpler ona bakarken gülümsedi çünkü beylerinin yalnızca emir veren değil, işin ucundan tutan biri olduğunu gördüler. Bu hareket halkın gönlünde derin bir iz bıraktı. Suyun düzenlenmesiyle birlikte ekinler bereketlendi. İlk yıl arpa tarlaları başak verdi. İkinci yıl buğdayın altın sarısı ovayı kapladı. Kadınlar harman yerinde şükür duaları etti, çocuklar başakların arasında koştu. Yaşlılar kendi aralarında göç beşiği sallanırken şehir beşiği de sallanırmış diye mırıldandı. İndalanlar artık yalnızca göçebe değil, aynı zamanda şehirli olduklarını hissetmeye başladılar. Osman'ın otağı meydanın yakınında kuruldu. Çünkü meydan yalnızca alışveriş için değil, meşveret için de lazımdı. Haftada birkaç gün ileri gelenler, dervişler, alpler ve esnaf başları meydanda toplandı. Sorunlar açıkça konuşuldu. Yol güvenliği, köprü tamiri, yeni gelen ailelerin yerleştirilmesi, fiyatların düzeni. Osman herkesi tek tek dinledi.
Son sözü söylediğinde kimse itiraz etmedi. Çünkü kararın adaletle verildiğini herkes görüyordu. Halk o meydanda kendi sesini duyurabildiğini hissetti. Bu beyliğin en sağlam harcı oldu. Daha sonra Osman, şehrin kalbine bir mescidin temellerini attırdı. Tuğlalar taşındı, dualar eşliğinde ilk duvar yükseldi. Mescidin yanı başında küçük bir zaviye kuruldu. Dervişler yolculara çorba ikram ediyor, yetim çocukların sırtını sıvazlıyordu. Bir tüccar vakıf kurarak 3 tarlanın gelirini imarete bağladı. Böylece her ikindi vakti bir kazan çorba kaynadı. Aç kalan olmadı, kimsesizler kendini yalnız hissetmedi. Bu düzen sadece midesini değil, gönlünü de doyuruyordu. Osman'ın en dikkat ettiği şeylerden biri farklı inançların yan yana yaşayabilmesiydi. Yenişehir'de mescidin ezanı yükselirken biraz ötede küçük bir kilisenin çanı da çalmaya devam etti. Osman hiçbir zaman bu sesleri susturmadı. Çünkü biliyordu ki adalet sadece kendi inancına değil, başkasının inancına da nefes hakkı vermekle mümkündür. Bu tavır gayrimüslim tebaanın kalbinde güven doğurdu. Onlar gördüler ki bu bey kendi inancını dayatmıyor, aksine adaletin şemsiyesini geniş tutuyordu. Şehrin düzeni kurulurken asayiş için subaşı, ticaret için ihtisap gözcüsü, yollar için derbentçiler tayin edildi. Derbentçilerin görevi sadece köprü başında nöbet tutmak değildi. Kervanların güvenle geçmesini sağlamak da onların işiydi. İlk kez tüccarlar gece vakti bile yollarını sürdürmeye cesaret etti. Çünkü biliyorlardı ki menzil noktalarında sıcak çorba, temiz su, biraz arpa ve güven dolu bakışlar onları bekliyordu. Bu ticaretin yeniden canlanmasını sağladı. Zanaatkarlar da şehirde yerlerini aldı. Demircinin örsünden kıvılcımlar yükseldi. Saraç at eğerlerini işledi. Çömlekçi toprağa şekil verdi. Osman, zanaatkarı sadece ihtiyaç gideren kişi olarak değil, devletin omurgası olarak gördü. Her ustanın yanına bir çırak verildi. Ama çırağa önce edep öğretildi. İş edebin üzerine inşa edildi. Hileli mal yapan esnaf cezalandırılırken tövbe eden ve doğruya dönen bağışlandı. Bu sayede üretim ahlakla birleşti. Yenişehir'de halkın gözünde en büyük sınav kış oldu. Kar yağdı, yollar kapandı, erzak azaldı. Ama Osman önceden tedbir aldırmıştı. Menzillerde biriktirilen azık şehre parça parça indirildi. İmaret kazanları hiç sönmedi. Çocuklar aç kalmadı, yaşlıların çorbası eksilmedi. Kışın sonunda insanlar birbirine daha sıkı sarılmıştı. Herkes anladı ki bu şehir yalnızca toprağa değil, birbirine güvenerek ayakta kalıyordu. Osman geceleri otağında yalnız kaldığında toprağın kokusunu içine çeker, yıldızlara bakar ve düşünürdü. Bugün bir pazar, yarın bir şehir, sonra bir devlet. Hepsi önce adaletle, sonra sabırla kurulacak. Onun zihninde devletin 3 ayağı netleşmişti: kılıç, gönül ve hukuk. Kılıç kapıyı açacaktı, gönül halkı bağlayacaktı, hukuk ise hepsini yaşatacaktı. Yenişehir artık sadece bir yerleşim yeri değildi. O Osmanlı'nın ilk kalbi olmuştu. Burada atılan her adım ileride büyüyecek bir imparatorluğun habercisiydi. İnsanlar Osman'ın etrafında yalnızca savaş gücünden değil, adaletinden dolayı toplandı. Ve herkes biliyordu ki bu çınarın dalları çok yakında, daha da uzağa, Bursa surlarına kadar uzanacaktı. Bursa o dönemde yalnızca bir şehir değildi. Bereketli ovasıyla, zengin pazarlarıyla, ipek ve baharat yollarının kavşağında duran bir hazineydi. Surları yüksek, kuleleri sağlamdı. Tekfurların kalesi gibi değil, Bizans'ın batıdaki en büyük dayanak noktasıydı. Osman için Bursa'yı almak sadece bir fetih değildi. Kuracağı devletin kalbine taş atmak, bu taşı yerine oturtmaktı. Çünkü Bursa olmadan beylik yalnızca sınırda çırpınan bir oba olarak kalacaktı. Ama böyle bir şehri doğrudan kuşatmak kolay değildi. Ordusu sınırlı, imkanları kısıtlıydı.
Ayrıca Bursa surlarının gölgesinde aceleci bir hamle Osman'ın bütün itibarını tehlikeye atabilirdi. Bu yüzden Osman önce sabrı, sonra stratejiyi seçti. Bir şehri almak, kapısını zorlamak değildir dedi. Önce nefesini kesmek gerekir. İlk adım Bursa'ya giden yolları tutmaktı. Osman, alperini çevredeki tepelere ve geçitlere yerleştirdi. Dağ köylerinden geçen patikaları kontrol altına aldı. Kervan yollarında derbentler kuruldu. Böylece Bursa'ya mal girişi zorlaştı. Şehir surlarının ardında halk aç kalmaya başlamadı belki ama yiyeceğin fiyatı yavaş yavaş arttı. Herkes biliyordu ki bu bir tesadüf değil, Osman'ın sabırla ördüğü ağın ilk ilmeğiydi. Sonra çevredeki küçük kaleler sırayla düşmeye başladı. Kite, Kestel, Kete, Orhaneli hattında Osman'ın birlikleri tek tek hisarları ele geçirdi. Bu kaleler Bursa'nın kalkanlarıydı. Kalkan parçalandıkça şehrin göğsü açıkta kalıyordu. Osman her kaleyi aldıktan sonra hemen kadı ve subaşı tayin etti, pazarı kurdurdu. Böylece halk bir yandan yeni düzene alışıyor, bir yandan Osman'ın adaletine güvenmeye başlıyordu. Bursa surlarından bakan Tekfur, kalenin dışındaki köylerin Osman'a gönüllü olarak bağlandığını gördükçe korkusu büyüyordu. Osman kuşatmayı bir gün ya da bir ay değil, yıllara yaydı. Çünkü onun için Bursa bir savaş meydanı değil, bir sabır meydanıydı. Her mevsim yeni bir adım atıldı. İlkbaharda dağ geçitleri tutuldu, yazın orman yolları temizlendi, sonbaharda tarlalar güven altına alındı, kışın ise erzak depoları dolduruldu. Bu düzenli kuşatma şehrin nefesini yavaş yavaş kesti. İnsanlar surların içindeyken dışarıda Osman'ın gölgesini hissediyordu. Bu sırada Osman sağlık sorunları yaşamaya başlamıştı. Yılların yükü, savaşların yorgunluğu bedenine ağır geliyordu. Ama aklı dimdikti. Bursa kuşatmasını bizzat planladı, oğluna ve alplerine talimatlar verdi. "Benim nefesim yetmezse sizin nefesiniz tamamlar," dedi. Onun için önemli olan bir adımı kendi görmek değil, devletin geleceğini garantilemekti. Bursa kuşatmasında Osman'ın en büyük yardımcısı Orhan oldu. Genç, cesur ve akıllıydı. Osman, ona kalelerin nasıl kuşatılacağını, yolların nasıl tutulacağını öğretti. Orhan, babasının planlarını titizlikle uyguladı. Her yeni kale, her yeni yol kuşatmayı biraz daha sıkılaştırdı. Halk arasında şu söz dolaşmaya başladı: Bursa surları hala yüksek ama Osman'ın sabrı onlardan daha yüksek. Kuşatmanın yıllar sürmesi halkın da Osman'a bakışını değiştirdi. Çünkü Osman her alınan yerde adaleti tesis ediyor, kimseye zulmetmiyordu. Bursa'ya mal getiren tüccarlar bile dışarıda daha güvenli ticaret yapabildiklerini gördü. Bu haberler surların içine sızıyor, halkın Osman'a dair korkusu yerini meraka, sonra da umuda bırakıyordu. Belki de bu yeni düzen eski düzenin baskısından iyidir diyenlerin sayısı arttı. Osman'ın kurduğu sistem sadece kuşatma değil, aynı zamanda psikolojik bir savaştı. Şehrin içindeki Tekfur'un yalnızlaştığını biliyordu. Çünkü etrafındaki kaleler birer birer Osman'a bağlanmış, çevre köyler Osman'ın adaletine teslim olmuştu. Osman'ın düşmanı artık yalnızca surlar ve içerideki birkaç askerdi. Halk ise çoktan kalben Osman'ın tarafına kaymaya başlamıştı. Bir gece Osman otağının önünde oturdu. Gökyüzüne baktı, yıldızların sessizliğinde kendi iç sesiyle konuştu. "Ben bu surları kılıcımla yıkmayacağım. Benim kılıcım yolları kapattı, gönülleri açtı. Bu surlar düşecek çünkü adalet dışarıda kök saldı." O an gözleri uzaklarda, Bursa surlarının gölgesinde parladı. O surlar hala ayaktaydı ama Osman biliyordu, her taş sabrın karşısında ergek yumuşar. Kuşatma Osman'ın ömründe tamamlanamadı ama o işin yarısını yapmış, planın temelini atmıştı. Bu surlar hala ayaktaydı ama Osman biliyordu, her taş sabrın karşısında er geç yumuşar.
Kuşatma Osman'ın ömründe tamamlanamadı ama o işin yarısını yapmış, planın temelini atmıştı. Orhan'a bıraktığı en büyük miras yalnızca ordusu değil, bu kuşatma stratejisiydi. Sabır kılıçtan keskindir demişti bir gün ve Orhan o sabrın meyvesini alacaktı. Bursa'nın fethi Osman'ın adıyla değil, Orhan'ın eliyle tamamlanacaktı. Ama herkes biliyordu ki bu zaferin tohumlarını eken Osman'dı. O tohum Yenişehir'de filizlenmiş, çevre kalelerde kök salmış, Bursa surlarının dibinde meyveye duracaktı. Yıllar geçtikçe Osman'ın bedeni yavaşladı. Gençliğinde at sırtında dağları aşan, dere yataklarından fırtına gibi geçen o yiğit artık ağır adımlarla yürüyordu. Ama gözlerindeki ışık hiç sönmedi. Çadırın önünde oturduğunda Alpler hala onun bakışından cesaret alıyordu. Çünkü Osman'ın asıl gücü kılıcında değil, gönlünde taşıdığı inançtaydı. Hastalığı giderek artıyordu. Bazen günlerce ayağa kalkamıyor, yalnızca otağının içinde nefes alıp veriyordu. Alpler, komutanlar ve halk bunu görse de onun yanında hiç üzgün görünmediler. Çünkü Osman'ın kalbi hala diri, sözü hala yol göstericiydi. Ne zaman otağın kapısı aralansa herkes onun ağzından çıkacak tek cümleyi bekliyordu. Bir gün Orhan'ı yanına çağırdı. Oğlunun gözlerine uzun süre baktı. Sesinde hem yorgunluk hem de kararlılık vardı. "Oğul," dedi, "benim ömrüm son bulur ama senin yolun daha yeni başlar. Biz bu beyliği kılıçla açtık, sen onu adaletle büyüt. Halkı incitme, adaletten ayrılma. Kadının, kocanın, çocuğun, yaşlının duasını almayan bey ömrünü uzun sanmasın. Şunu bil ki devletin temeli adalettir. Kılıçla alınan yer ancak hukukla tutulur." Sonra Bursa surlarına doğru parmağını kaldırdı. "Oğul, ben o surları göremedim ama bil ki Bursa senin omuzlarındadır. Orası bizim kalbimiz, orası bizim geleceğimizdir. Benim vasiyetim budur. Bursa'yı fethet ve beni oraya deflet. Eğer orada yer bulamazsan en azından gölgesine yakın bir yere koy. Çünkü ben ömrümce o surların hayaliyle yaşadım." Orhan bu sözleri dinlerken gözlerinden yaşlar süzüldü. Ama babasının yanında ağlamadı. Çünkü Osman'ın huzurunda gözyaşı değil, kararlılık lazımdı. Söz verdi. "Baba, Bursa'yı alacağım. Seni o surların dibine defnedeceğim. Senin rüyan benim yolum olacak." Osman son günlerinde sık sık geçmişini hatırlardı. Çocukluğunu, annesinin duasını, babasının öğüdünü, Şeyh Edebali'nin dergahını, gördüğü o rüyayı. Gözlerini kapadığında çınarın dalları yeniden gözünün önünde yükselirdi. Dalların gölgesinde alpler, köylüler, dervişler, çocuklar vardı. Çınar büyüyor, dalları denizlere kadar uzanıyordu. Osman bu görüntüyü son nefesine kadar kalbinde taşıdı. Sonunda bir gece otağın içinde sessizlik çöktü. Kandil loş yanıyor, rüzgar çadırın iplerini hafifçe sallıyordu. Osman, ailesinin ve en yakın alplerinin etrafında toplandığını hissetti. Dudaklarından hafif bir dua döküldü. "Ya Rab, bana emaneti verdin, ben de emaneti sana geri veriyorum." Ve gözlerini kapattı. Nefesi son kez içeri girdi, bir daha çıkmadı. Otağın içinde ağır bir sessizlik vardı. Kimse konuşmadı, sadece gözler yaşardı. Orhan eğildi, babasının elini öptü. Alpler Osman'ın cesedinin başında hıçkırıklarını tuttular. Çünkü onların beyi sadece bir lider değil, aynı zamanda bir baba gibiydi. Cenaze merasimi o günkü imkanlarla sade ama derindi. Dualar edildi, ağıtlar yakıldı. Osman, vasiyeti gereği Bursa surlarının yakınına götürüldü. O zaman Bursa alınmamıştı ama Orhan babasının sözünü unutmadı. Yıllar sonra Bursa fethedildiğinde Osman'ın naaşı büyük bir törenle Tophane'deki yere nakledildi. Artık Osman ömrü boyunca hayalini kurduğu şehrin kalbine gömülmüştü.
Onun ölümü bir dönemin kapanışı değildi. Aksine yeni bir çağın açılışıydı. Çünkü Osman'ın rüyasıyla başlayan yol artık oğlunun ellerindeydi. Halk, Osman'ın adını unutmamak için çocuklarına onun ismini verdi. Alpler onun öğütlerini dillerinde dolaştırdı. Kılıç kapıyı açar ama adalet içeriği tutar sözü Osmanlı'nın asırlara yayılan parolası oldu. Böylece Osman bedenen aramızdan ayrıldı ama ruhu kurduğu düzenin içinde yaşamaya devam etti. Çınarın gölgesi büyümeye başladı. Dalları Balkanlara, Anadolu'ya, Orta Doğu'ya uzandı. Her yeni fetihte, her yeni şehirde Osman'ın adı bir dua gibi anıldı. Çünkü herkes biliyordu ki bütün o ihtişamlı devletin kökünde Söğüt'te doğan bir çocuğun rüyası vardı.